KNAPK-p Royal Greenlandillu nipisat suaat pillugit isumaqatiginninniarnerat aallarteqqittariaqartoq avisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorlaap Karl Tobiassenip maanna sakkortuumik kajumissaarutigaa. Imminut ataasiaannarlutik naapipput, naapeqqinniarlutik aamma oqaloqatigiinniarlutik. Inuugujoq, qanoq ililluni kulturilerineq inuit amerlanerit inuussutissarsiutigilersinnaaneraat pillugu ullumikkut aprilip arfineq-pingajuani Qanoruumi sammisassatta ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli saqqummiusseqqaarallassaagut, tassa Sisimiuni inissiat ilaanni ikuallattoqarnerani inuit marluk ajunaarput. Ullaassaq nalunaaqutaq sisamat qaangerlugu tanneq marlunngulersoq Sisimiuni politiit ikuallattoqarneranik kalerrinneqarput. Maani Sisimiuni kussangasoq 18-imi inissiami uani unnuaq ikuallattoqalerpoq. Nalunaaqutaq sisamat qaangilaannguaraa unnuaq politiit vagtcentrali sianerfigitipput inissiat ilaanni Sisimiuni ikuallattoqartoq. Tassanilu piaartumik inissiat qanigisaaniittut najugaqartut qimagussortinneqarput. Taavalu aamma ikuallannermut qamisaani aallartinneqarluni. Taassuma kingorna paasineqarpoq inuit marluk toqungasut nassaarineqarsimasut. Ajunaartut tassaapput arnaq 62-inik ukiulik angullu 58-inik ukiulik. Inissiami ikuallannerup qanoq annertutigisimanera misissorneqaleruttortoq politikommissæri nassuiaavoq. Tassa massakkut misissuineq ingerlanneqarpoq suli. Taamaattumik annertussusaannik suli uanga oqarsinnaanngikkallarpunga. Sisimiuni politiit aammalu brandteknikeri Danmarkimeersut massakkut misissuillatik suli ingerlanerput. Inissiap ikuallattup eqqaamiui ikuallattoqarneranik kalerrisaarisimasut Palu Eriksen aamma nassuiaavoq. Pujuliornermut malugisaqalerlutik politiinut nalunaarput piaarnerpaamillu siunnersorneqarluni illup qanigisaaniittut ilisimatequllugit kalerrisaarequllugu. Ikuallattoqarneranut atatillugu pinerluttoqarsimaneranik takussutissaqanngitsoq politiit maannamuugallartoq naliliipput. Tassa ajutoornermi pisimarpasippoq. Kisianni tamanna qularnaarniarlugu Danmarkimi immikkut misissuisartut brandteknikeri nalilersuissapput. Ikuallanneq sumit qanorlu aallartissimanersoq suli oqaatigisinnaanagu Palu Eriksen aamma nassuiaavoq. Inissialli eqqaaniittut ikuallannermit qanoq eqqugaatiginngitsuunersoq aamma oqaatigiuminaatippaa. Tassa massakkumut paasisat malillugit allanik annerusumik eqqugaasoqanngilaq. Kisianni soorunami iikkanik allanillu misissueqqissaarluartoq toqariarpat aammalu pujuliorsimanera annertussusaa peqqutaalluni naliliiffigineqarumaarpoq. Inip ikuallattup qulimiui quleriit marluk ikuallattoqarnerata kingorna iniminiissinnaanngimmata allamut ullaassaq inissikkallarneqartut inissiatileqatigiiffik A/S Inip inimi sullissinermut pisortap Rakel Ingemannip Qanoruumut oqaatigaa. Qanoq sivisutigisumik inigisartik qimaqqagallartariaqarneraat suli nalunarallartoq sullissinermut pisortap aamma oqaatigaa. Ikuallattoqarnerani ajunaartut ilaqutai ilisimatinneqareerput. Meeqqat misiliutaallutik nunatsinni Danmarkimut 1951-imi aallartinneqartut Avannaata Kommuniata akiligaanit tikeraartinneqartussanngortut ippassaq oqaluttuaraarput. Kommunalbestyrelsimimi amerlanerussuteqartut 120.000 koruunit atorlugit tikeraartinneqarnissaat akueraat. Misiliutaasimasulli kommunip akiligaanik tikeraartinneqarnissaat kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumumeersut attaviitsutullu ilaasortaasup akerliuffigalugu itigartitsissutigigaluarpaat. Isumaqaratta kommunitsinni innuttagut soorlu utoqqaat misigisassarsiortinneqarsinnaanerat eqqarsaatigineqarsinnaasariaqartoq Sakiu Fleischer tusagassiorfinnut nalunaarummik taama allappoq nangillunilu. Assersuutigalugu 1953-imi Uummannamiit Qaanaamut nuutitaanikut. Taakkumi soormi sinnerit maanna inuusut periarfissaqartikkutsigit misigisassarsiortillugit oqaluttuutillutalu kommunimi innuttagut salliutillugit. Sakiu Fleischerip erseqqissaatigaa misiliutaasimasut namminnerlu pisuussutiginngisaminnik nunaminniit avalatsinneqarsimanerat. Misiliutaasimasunullu allakkatigut misiginneqatiginnissummik tunineqarsimasinnaagaluarnerat oqariartuutigisimallugu. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiilermata Aqqaluaq Biilmann Egede aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuujunnaarpoq. Siumumeersormi Karl Tobiassen tassani naalakkersuisunngortoq takoreerparput. Aqqaluaq Biilmann Egede ugguaraluarluni susassaqarfimmi allami soqutigisaminiilerami nuannaarpoq. Inuit Ataqatigiit siuliani naalakkersuisuutitaqaramik arfineq-marlunnik taava ikileriaatitta saniatigut suleqatigut aamma amerligamik. Naaperiarfigisinnaasagut taakkuusimapput, Aqqaluaq Biilmann Egede oqarpoq. Aalisarnermut inatsisissaq ukiaru piareerneqartussaagaluartoq Naalakkersuisut aappaagu upernaamut kinguartinnikuuaat. Suliallu ingerlasup iperartariaqalernera uggornartoq Aqqaluaq Biilmann Egede oqarpoq. Soorunami oqimaappoq aamma suliat tiguartissimaffigeqqissaarlugit anersaaqarfigalugillu suliniarsimavunga aalisartut ingerlatseqatigiiffiillu peqatigalugit, Aqqaluaq Biilmann Egede oqarpoq. Siumut naalakkersuisooqatigiinnut peqataalerneratigut Inatsisartuni ilaasortat sisamat naalakkersuisuni ilaasortanngormata Inatsisartuni ilaasortat sisamat sinniisussatut inissisimasut aggersarneqarput. Siumumit Inatsisartuni ilaasortaalersut sisamat tassaapput Hans Peter Poulsen, Jens Christian Terkelsen, Dennis Mikaelsen kiisalu Kuno Fencker. KNAPK-p Royal Greenlandillu nipisatuaat pillugit isumaqatigiinniarnerat aallarteqqittariaqartoq aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisunngorlaap Karl Tobiassenip maanna sakkortuumik kajumissaarutigaa. Aalisartut aningaasarsiornissaannut pingaaruteqarmat uninngaannartoqarsinnaanngitsoq aamma oqaatigaa. Inuussutissarsiutigalugu aalisartut Kujataaniit Qeqertarsuatsiaat tungaanut nipisasuaannik tulaassuinissartik aprilip aallaqqaataanni aallartissinnaagaluarlugu nipisannut qassutitik suli nunap qaavaniitippaat. Aalisartut Kattuffiata KNAPK-p ingerlatseqatigiiffiullu tunisassiornermik suliaqartup Royal Greenlandip tunisinermi akit pillugit isumaqatigiissinnaannginnerannik tamanna peqquteqarpoq. Isumaqatigiinniarnerit unittooqqanerat pillugu KNAPK-p Naalakkersuisunut ikiortissarsiornerat ippassaq oqaluttuaraarput. Naalakkersuisullu tamanna eqqartorsimavaat. Uagut Naalakkersuisunut piffissanngorsorinngilarput naalakkersuinikkut akuliutissallugit. Taamaakkaluartoq sakkortuumik kajumissaaripput. Imminnut ataasiaannarlutik naapipput, naapeqqinniarlutik aamma oqaloqatigiinniarlutik. Akimmi isumaqatigiissutigineqanngippata arnarluit suaannik tunisineq aallartinnavianngilaq. Taanna ilungersunartorujorujorujussuuvoq aamma ilaqutariippassuit ulluni makkunani ukiup sinnerani aningaasarsiornerpaaffissaminnik taakkua isumalluutigivaat. Isumaqatigiittoqassappallu nipisat suanniarnermi nalunaarut malillugu Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik sapaatip akunnera sioqqullugu nalunaarfigineqaqqaassammat kingorna aatsaat suannik tunisineq aallartinneqarsinnaavoq. Tamatumalu aaqqiissuteqarfiginissaanut Naalakkersuisut piareersimanerarput. Nalunaarut sukkasuumik aamma allanngortinneqarsinnaavoq ingerlaannartumik. Nalunaarummi allanngortitsisoqarsinnaalluni. Illuatungeriit akigitinniarneqartoq pillugu isumaqatiginneq ajuliinnanngillat. Suaammi qanoq oqimaatsigisut Royal Greenlandimut pisiarineqarnissaat aamma isumaqatiginniussutaavoq. Suaat tunineqarsinnaasut 1400 tonsiunissaat Naalakkersuisunit aalajangerneqarnikuugaluartoq Royal Greenlandimiit taamaallaat 700 tonsit tigoorarnissaannut nalunaaruteqarput. Naalakkersuisullu tamanna isornartorsiorpaa. Ilungersunarpoq. Pisassiissutit affarinngisaaluunniit aalisartunit tigussallugit oqariartuuteqarmat aamma piffippassuarni unammillerteqarani tigooqqaarsuuvoq. Taamaammat annikippallaarujussuarput tigusinnaasumik naatsorsuutigisaat. Pisassiissutimmi tamakkerlugit qaqinneqanngippata aappaagumut pisassiissutaasussanut kingunarlussinnaavoq. Nunami tunitsiviit pisussaaffeqarput aamma immiussiiliinissami annertuumik oqaloqataanikuummata akuerseqataanikuullutillu TAC tamakkerlugu aalisartunut tunineqarnissaannik sullissinissamik aamma pisussaaffeqarput. KNAPK nipisat suai kiilumut 53 kroneqartinnissaat isumaqatiginninniarnermi piumasarigaa marsip 30-ani oqaluttuaraarput. Royal Greenlandili kiilumut 22 kroneqartitserusuppoq. Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani putørit pingasuinnaat ullaaq suliartorput. Putørit suliartunngitsut SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip suliumajunnaartutut taaneqarsinnaannginnerarpai. Putørillu isumaqatigiinniarnerit unittoorsimasut kamaatigaat. Nuummi putørit sulinerminni atukkaminnik naammaginninnatik suliumajunnaarsimanersut ullaaq manna nalornissutigineqarpoq. KNR-imi paasisavut naapertorlugit putørit pingasuinnaat suliartorsimapput, sinneri napparsimallutik nalunaartut. Tamannalu suliumajunnaarnerunngitsoq SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip oqaatigaa. Putørilli SIK-p Namminersorlutik Oqartussallu akornanni isumaqatigiinniarnerit unittoorsimanerat qatsuppaat. Suliumajunnaarnermik taaneqarsinnaanersoq naluara, kisianni isumaqatigiinniarnerit sivitsornerat qatsukkaat tusarpara, Jess G. Berthelsen oqarpoq nangillunilu. Putørit ullumi attaveqarfigaakka suliartoqqinnissaannillu oqarfigalugit. SIK-p Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatigiinniarneri marsip ulluisa 31-tinnagu naammassisussaagaluarput, tamannali iluatsinngilaq. Nuummi putørit sulinermik atukkatik pitsanngortinneqanngippata suliumajunnaarnissamut piareersimallutik putørit peqatigiiffianniit tusagassiorfinnut marsimi nalunaarnikuupput. Taava maanna nunanit allanit nutaarsiassat saassavagut, eqqaasitsissutigissavarali assit sorsuffimmit takutilikkagut sakkortusinnaammata. Ukrainep kangiani illoqarfimmi Kramatorskimi qimuttuitsut unittarfiannut qaartartunik igeriuttakkanik ullumi saassussisoqarmat inuit 50-init ikinnerunngitsut toqutaasut Donetskimi guvernørip oqaatigisimagaa Reuters allappoq. Qimuttuitsut unittarfiat inunnut sakkutuujunngitsunut qimarngussuinermut atorneqarmat saassussineq nunani tamalaanit assuarlerneqartoq TV2-p nittartagaani allaaserineqarpoq. Ukrainep russit saassussisuunerarpaat, russilli pisuunnginnerarput. Russit Ukrainemut saassussinerat inuit millionilikkaat qimaasariaqalernerannik kinguneqarpoq. Ukraine februar 24-ani sorsuffiulermalli nunamiit qimaasut massakkut 4,3 millionit sinnerpaat, Naalagaaffiit Peqatigiit taama naliliipput. Amerlanerpaartaat tassa inuit 2,5 millionit Polenimut qimaapput. Kisianni aamma Ukrainemiut Ungarnimut, Moldovamut, Ruslandimut, Rumæniamut, Slovakiamut, Hvideruslandimut nunanullu allanut qimaapput. Ukrainemiulli 7,1 millionit nunagisartik qimanngikkaluarlugu sorsuttoqarnera pissutigalugu angerlarsimaffitsik qimattariaqarsimagaat dr.dk allappoq. USA-p oqaluttuarisaanerani siullerpaamik arnamik taartumik amilimmik USA-mi eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisutut atorfik inuttalerneqarpoq. Arnarlu taanna USA-p præsidentianit Joe Bidenimit toqqarneqarsimavoq, Ketanji Brown Jacksonimillu ateqarluni. Ketanji Brown Jacksonip eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisussatut innersuunneqarnera Senaatimit taasissutigineqarmat. And this nomination is confirmed. 53-it akuersipput, 47 akerliusut. Arnaq taanna USA-mi eqqartuussiviit qullersaanni oqaluttuarisaanermi atorfeqartitaasimasut 116-issaraat. Suliffimmillu tassunga toqqarneqaraanni taava tassa inuunerup sinnerani suliffigisariaqarpoq. Ketanji Brown Jackson eqqartuussisutut Senaatimit akuerineqareersorlu kingunitsiannguaq præsident Joe Biden Twitterikkut ima allappoq: Eqqartuussisup Jacksonip eqqartuussiviit qullersaannut ikkunneqarnera naalagaaffiup oqaluttuarisaanerani eqqaamaneqartussanngorpoq. Maanna taama alloriarnitsigut kingumut qulakkeerlugu takuteqqipparput USA-mi assigiinngissuteqarsinnaanerup siammasissuunera. Nunatsinni kulturilerineq siuarsarneqassappat susoqartariaqarpa? Ilaatigut apeqqut taanna oqaluuserineqarlunilu kommunini kulturilerisut Katuameersut nunattalu isiginnaartitsisarfianeersut Qaqortumi isumasioqatigeeqqammerput. Qanoq ililluni kulturilerineq inuit amerlanerit inuussutissarsiutigilersinnaaneraat, kiisalu aamma illoqarfinni amerlanerusuni kulturikkut illorsuaqalissappat aqqutit suut atorneqarsinnaanersut ujartuiffigineqarpoq. Kultureqarfimmi Pilatannguaq. Kommune Kujallermi kulturimut sunngiffimullu aqutsisoq qanittukkut kulturikkut pisussat ilaanik ullumi ulapputeqarpoq. Kulturikkummi suliallit kommunini tamani amerlanngimmata ulapputissaqartuaannarpoq. Qanoq ililluni kulturilerinermik inuussutissarsiuteqartut amerlanerulersinnaanersut isumasioqatigiinnerminni ujartuiffigisimagitsik Pilatannguaq Lystrøm Rammikanip oqaluttuaraa. Qanoq ililluta kulturilerineq inuussutissarsiutitut isigineqalersinnaava? Soorlu inuussutissarsiutit allat naligalugit takornariaqarneq, aalisarneq piniarneq naligalugit siuarsarneqarsinnaava, qanoq taanna anguneqarsinnaava? Poorskilissoq. Illoqarfinni tamani kulturikkut illorsuaqartariaqaraluartoq kulturilerisut aamma oqaluuseraat. Kulturimiippoq aamma illoqarfinni tamani halleqartoq. Kulturhusillu ikittunnguullutik. Tassanilu oqarnittut tarnikkut peqqissuuneq tassuuna aamma anguneqarsinnaagaluarami. Tassa kulturi peqqittuuguni innuttaasut aamma peqqittuussappat inooriaaseq. Taava tassani kulturhusi aamma pingaaruteqarami. Ila taamatut isumaqatiginikuuvugut. Illoqarfinni tamani kulturikkut illorsuaqartuuppat kulturimik inuuniuteqartut amerlanerisa saniatigut pitsaaliuisoqarnerulissagaluartoq Pilatannguaq Lystrøm Rammikanip qularutiginnginnerarpaa. Taamatut kulturhuseqartuuppata aamma pisoqartitsinerit oqinnerusumik ingerlasinnaassagaluarput aamma inuiaqatigiinnut qanoq taasarpaat pitsaaliuisutullu kulturi suliaqartarami aamma. Inuiattut ullorsiortoqartillugu soorlu uani Qaqortumi 2019-imi inuppassuit peqataaffigisaanik aaqqissuussisoqartarpoq. Tassa hallimiissuusi. Kulturilerisullu suliniutiginiakkatik kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmut saqqummiutissamaarpaat. Uani isumasioqatigiinnermi eqimattakkaalerpugut suliassaqarluta aamma nalunaarusiamik suliaqartoqassooq. Taannalu naalakkersuisoqarfinnut tunniunneqarluni. Taakkuinnaanngillalli. Kommunini peqataasoqarpoq Avannaata Kommunianinngaanniit Kommune Qeqertalik, Qeqqata Kommunia, Kommune Kujalleq, Nunatta Isiginnaartitsisarfia, Nunatta Atuagaateqarfiani Katuarlu. Taakkua kommunini aamma najukkamik ataatsimiititaliamut, kulturimik ataatsimiititalianut ingerlateqqinneqarumaassallutik aamma ukua nalunaarusiaq naammassereeriarpat. Tassa ila, tassami 12. april. Ja. Katuap aaqqissugaanik nunatsinni kulturilerisut 2018-imiit naapeqatigiittalerput. Qaqortumi isumasioqatigiinneq 2020-mili ingerlanneqareersimajussaagaluarpoq. Coronalli ajornartorsiutaasimanera pissutaalluni aatsaat ingerlanneqaqqammerpoq. Sapaatip akunnerani matumani Qanorooq kingulleq tamaanga naanialissavarput, qujavugut isiginnaaravit. Sapaatip akunnerani aalluarisiuttoq unnussiorluarisilu.